بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد مسلمين جماعة مسجد بقوم رأي رحمني ورحمكم الله جميعا banyak diantara kita yang sejak beberapa bulan terakhir atau bahkan sejak Ramadan yang lalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala meminta kepada Allah agar diizinkan untuk kembali bertemu dengan bulan Ramadan maka ini dia jawaban dari Allah Subhanahu wa taala Allah kabulkan doa kita untuk kembali bertemu dengan bulan Ramadan maka kaum muslimin jemaah salat subuh rahimani wa rahimakumullah jami'an maka wajib bagi kita semua untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena telah diizinkan kembali untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Dan salah satu bentuk wujud syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sebagaimana yang Allah firmankan dalam Al-Qur'an kepada Nabi Allah Daud, kata Allah Subhanahu wa taala, i'malu ala Daud asyukra. Beramallah kalian wahai keluarga Daud sebagai bentuk syukur kalian. Maka salah satu bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan beramal. Kemudian kaum muslimin sedang jamaah salat subuh rahimani wa rahimakumullahu jami'an berbicara tentang amal atau berbicara tentang beramal di bulan Ramadan maka ada fenomena yang secara naluriah atau secara alamiah kita semua mengalaminya yang kalau kita kaji fenomena ini atau perbuatan ini adalah perbuatan yang kurang afdal yaitu fenomena di mana sebagian besar kita begitu memiliki semangat yang tinggi untuk beramal di awal bulan Ramadan akan tetapi kemudian semangat tersebut terus turun beriring dengan berakhirnya Ramadan atau bahkan sama sekali semangat tersebut hilang di akhir-akhir bulan Ramadan. Maka mari kita perhatikan hari-hari pertama di bulan Ramadan ini. Betapa banyak orang-orang yang memenuhi sof-sof terdepan di masjid untuk menegakkan solat berjamaah atau untuk menegakkan solat tarawih. Betapa banyak orang yang hadir untuk menghadiri pengajian jelang berbuka puasa di hari-hari bulan pertama bulan Ramadan. Betapa banyak lembaran-lembaran Al-Quran yang kita baca di awal-awal hari bulan Ramadhan dan betapa banyak infak yang terkumpul di awal-awal bulan Ramadhan yang hal tersebut jika kita bandingkan dengan pertengahan Ramadhan atau dengan akhir-akhir Ramadhan akan kita dapati hasil yang berbeda. Padahal kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ahabul amali ilallah adwa wa inqalla." Perhatikan kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Sesungguhnya amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang continue, adalah amalan yang langgeng meskipun amalan tersebut sedikit. Yang terpenting bukanlah kuantitasnya, akan tetapi yang lebih penting adalah kontinuitas, adalah keberlanjutan dari amalan-amalan kita semua. Bahkan secara tegas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menjelaskan Janganlah engkau seperti si fulan yang dulu atau yang beberapa hari yang lalu dia menegakkan salat malam akan tetapi sekarang dia tidak lagi menegakkan salat malam. Lihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencela orang-orang yang dia hanya beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan semangat membara yang hanya muncul beberapa saat akan tetapi tidak langgeng semangat tersebut. Maka kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah jami'an. Ada empat tips singkat yang bisa kami bagikan kepada kita semua dalam rangka kita menjaga kontinuitas atau dalam rangka kita menjaga kelanggengan amalan kita di bulan Ramadan ini. Yang pertama adalah dengan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala pertolongan agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa menolong kita untuk melanggengkan ibadah di bulan Ramadan ini. Jangan pernah kita berpikirkan Jangan pernah kita berpikiran bahwasanya saya mampu dengan kemampuan saya untuk memperbanyak ibadah di bulan ini. Akan tapi katakanlah dengan pertolongan Allah, insya Allah saya akan tetap bersemangat hingga akhir Ramadhan. Bersandarlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan memohonlah pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidakkah kita memperhatikan kepada ayat yang kita baca setiap harinya? Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ya Allah Kepadamulah kami beribadah Dan kepadamulah kami memohon pertolongan Lihat Di antara banyaknya ibadah yang lainnya Selain isti'anah Isti'anah atau meminta pertolongan Adalah salah satu jenis ibadah Tapi Allah subhanahu wa ta'ala memilih ibadah bentuk, Dalam bentuk isti'anah Yaitu meminta pertolongan Setelah Allah menyebutkan Kepadamulah kami beribadah Dan kepadamulah kami memohon pertolongan. Allah tidak mengajarkan kepada kita untuk mengucapkan kepada mula ya Allah kami beribadah dan kepada mula kami salat, kepada mula kami beribadah dan kepada mula kami berpuasa. Akan tetapi yang Allah ajarkan dalam surat Al Fatihah adalah kepada mula kami beribadah dan kepada mula kami meminta pertolongan. Apa hikmahnya kata para ulama? Hikmahnya adalah untuk mengajarkan kepada kita bahwasanya ketika kita beribadah tidaklah kita bisa melakukan ibadah tersebut kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara doa yang bisa kita majatkan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah Allahumma aini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah aku. Tolonglah aku ya Allah ala zikrika untuk bersyukur kepadamu dan untuk bersyukur kepadamu dan untuk memperbagus ibadah kepadamu. Kemudian tips yang kedua adalah dengan mengetahui keutamaan amalan yang bisa continue ataupun amalan yang langgeng. Selain sebagaimana yang telah kita sampaikan di awal bahwasanya amalan yang langgeng adalah amalan yang paling Allah cintai. Dalam hadis lainnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Idza narida al-'abdu aw safara kutiba lahu misla ma kana ya'malu ya muqiman sahihan." Jika ada seorang hamba yang dia sakit atau dia sedang bersafar Maka jika dia tidak mampu melakukan amalannya Ketika dia sakit Maka jika dia tidak mampu melakukan amalannya Ketika dia sakit Ataupun ketika dia bersafar Allah akan tetap memberikan pahala kepadanya Sesuai dengan amalan yang rutin dia lakukan sebelumnya Maka bagi orang-orang yang telah merutinkan suatu amalan Jika dia kemudian kesusahan untuk melakukan amalan tersebut Disebabkan sakit yang dia derita atau safar yang dia lakukan, Allah akan tetap mencatatkan pahalanya, tersebab kerutinan ataupun kontinuitas yang telah Dia miliki sebelumnya. Kemudian, tips yang ketiga agar kita bisa memiliki amalan yang langgeng di bulan puasa ini adalah dengan berupaya agar bagaimana caranya Allah menerima amalan kita semua, karena salah satu prinsipnya, sebagaimana disebutkan oleh para ulama. min sawabil hasanati al hasanatu ba'laha Di antara balasan kebaikan adalah kebaikan yang berikutnya. Maka jika Allah Subhanahu wa taala menerima ibadah kita, Allah akan memberikan taufik kepada kita untuk melakukan ibadah-ibadah yang lainnya. Karena salah satu prinsipnya sebagaimana telah kita sebutkan, balasan kebaikan adalah kebaikan yang berikutnya. Maka Upaya kita dalam rangka melanggengkan amalan kita adalah kita berupaya untuk menerima bagaimana Allah Subhanahu wa taala menerima amalan kita. Sebagaimana telah kita pelajari yang namanya amalan ada dua syaratnya agar bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu ikhlas dan juga berupaya mengikuti tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka perhatikanlah niat kita kembali ketika kita beramal di bulan puasa ini. Apakah sudah ikhlas? Maka perhatikanlah lagi tata caranya. Apakah sudah bercocokan dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Kalau kurang keikhlasannya, kalau kurang kecocokannya dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka itu adalah salah satu sebab utama seseorang tersebut dia tidak continue dalam beramal. Kemudian tips yang terakhir atau yang keempat agar amalan kita bisa tetap continue di bulan Ramadan ini adalah dengan berupaya menjauhi maksiat dan berupaya menjauhi dosa. Kata Rasulullah SAW, inna fil jasati mudughah. Sesungguhnya di dalam jasad atau di dalam tubuh terdapat segumpal daging. Iza salihat salihil jasadu kulluh. Jika segumpal daging tersebut dia baik, maka baiklah seluruh anggota tubuhnya. Dan jika dia rusak ataupun dia jelek, maka jelek pula lah seluruh anggota tubuhnya. Ala wahya qalbu. Ketahuilah bahwasanya dia adalah hati. Maka hati seseorang apabila dia bersih akan mudah dia untuk beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila hati seseorang itu dia kotor, gelap dan hitam akan berat bagi dia untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan maksiat dan dosa merupakan penyebab utama hati seseorang menjadi gelap hati seseorang menjadi kotor dan hati seseorang tertutupi untuk menerima cahaya dari Allah Subhanahu wa taala maka jauhilah maksiat mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menganugerahkan kontinuitas kepada kita dalam beramal di bulan Ramadan ini demikian yang bisa kami sampaikan pada kesempatan kali ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala Menolong kita semua untuk senantiasa memperbanyak amalan kebaikan di bulan yang mulia ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika. ilaha illa Anta. Astaghfiruka wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh>